No biting. Play lang only. Play lang. Playtime. Okay. Love, love. Good girl. Good girl ikaw, di ba? Also, Mito, right? Good girl din si Mito. No biting, Mito. Daw na ano man yung feathers mo, Mito, na hanginan. Kay lablabi parang giriban ang kanyang balahibo. Oh, magkaiba tong dalawa eh. Oo. Ewan ko tong isa. Ewan ko tong isa. Ano nangyari dyan sa balahibo mo? Mitu? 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 Ayan yung isa. Sabi niya, kausapin mo rin ako. Nagsasalita siya. Anong sabi mo? What are you talking? Dalawang bibi ko. Walang ginawa kundi magtukaan na magtukaan. No biting ha. Only playing. Playing lang. Playing. Mito. Are you listening? Ha? Si Lablab. Nakinig yan si Lablab, oh. Lablab. Lablab. Good girl. Mito. Play lang ha. No biting ha. No biting. Play lang. Lablab. Lablab. Good girl yan si Lablab eh. Hindi yan makikipag-fight eh. Good girl, ikaw? Good girl? Ha? Oh, good girl nga. Madaldal si Lablab. Oh, ang daldal ni Lablab. Daming alam. Mito, nag-start na din siyang mag-behave. You're starting to behave, no? Diba? Sabi no biting, diba? Oh. No biting. Friend lang. Play lang. Play. Na thank you for watching. Thank you for watching, guys.